Kiambo teke no kwa ina onto no kango wa Kongo dentotila. Muno eno mwana nleke nkundi ntekolo. Mbokelelo munazi na diamadi ya masamba manga sengene na eza tumbulu ila mundinga ya kikongo. Kiaku. Kianga ni kiaku mbuta kina mvuidi mbuta. Awe kaka. Ngaluna mavimpi. Mono kwa kongina mavimpi. Ozuzi. Nkwezi ya vovele. Tanga zama ya kalamiti ya vovele. Wa unu. Ngizidi vovela mpe. Oyeto kento. Tukwenda sompwanga. Kadi eto mpe tune vakuba eto. Kenkwezi zeto kaka kozi kuizanga vakuba. Na nzola zeto. Yempangizao. Kancho yeto mpe kento. Tukwenda sompwanga. Tunampe vakuba eto. Kadi vene kento ya yingi. Wake kota ngomukanda diangani. Kinavo wakinu ntete bosi kakotele. Ezala umeneva sueka kanti katoma siki la kaka mnakande dio katoma dio zaya kaka ntuka yentuka kina kevai kise ezala ngaya misi o kanda dianga ni muangana vene kento ya ingi foko tele mnakanda diangani ogwa kaka ngudio mwana kebevo fananga diakako ogwa kaka aleke yempanga wayaka lovo mbuta zaniza za kanda yani kibevo fananga diakako mnadia mudanki na kento mpe gikonda sompwanga kadi ezingu yetu unaidia tilango na tukonda zola niningi voelete saa kuba dina diambote dina bevovelanga votele saa kuba vanansenge boso monampe umambo sikila kanti voenda tele saa kuba vanasengwa yezala kya kulu katuka disongelevo oyeto mpa kento tukonda sompwanga vene kento ya yingi ikuiza kote sanga mfuanti muna makanda mangani ake luaka yani kadi kazoleleko oyakala kakaela ampangizani kazoleleko oyakala kakaelo ngudiani kazoleleko yakala kutu kenda talanga kani kingula mavimpi mankato ngudiani ovo masemandi ongudi yose onkento kazoleleko yani ozolele kaka voyaka ledi adina kakalaka kaya wayani mmosi mvuilo yani mmosi ediambu luvila kanangavo otu kota ngamnazingu ya maya kalameto ketuvila kaningi kofo mukanda diani katuka tete twa wanana yani yongeye ovo ngeye yoyandi lwa wawana kwa ngudi kautuka kwa sekautuka mpangi kautuka zao unaikanda diani ngeye voko tele munazingu kia mwana yakala ezingu kia mwana yakala kifete soba kanti munampila mbote kanti vene ekente yankaka voko tele munazingu kia mwana yakala maonto no mamine soba yengu dizandi kuto vomase mandi kekuba kaila ngadi yakako kekwenda kuba kiingula ngadi kama vimpi kwa wavila nkaka kutuba vila kaka munakanda wavila kaka kemonekanga diako kwa kuma kwanise mvuila nkento ya ina oyeno akento bobo luvangilange mambo momuke luvila akaningituko oyeno diaka ngudi zanzitu lusinga kituka owane nompe awana makala bosibe kulutaya bosi uza dilavo mwana kutokwaku kekuiza kuntalango ongempe to mafionkono na kuna wayantikila ongudia kwanzito awe wamvanga enkwezi zao vobezi dungunanzo ngezi dikimeneva niangana na bezi didiaka tamuza onto no kuiza kaka waka bezi konzo ya mpangi yao vomuna luzitu kwa ubekuzilanga kuma kibezi kumunanzo ya mpangi yao dina voyeto kento mpito kwenda sompwingi tutoma kudifionkono na tutoma kudetalanga kadi nkadi zampe mampe ulolo tukalanga yoyo